Tere ja tere tulemast! Mina olen Playsihul ja te vaatate sarja Kuidas teha mängu? Minu moodi! Tänases osas räägime me ideest. Mis on idee? Idee eesti keele seletava sõnaraamatu järgi on idee, kas esiteks äkiline leidlik mõte, plaan, kavatsus, teine olemuslik printsiip, peamine mõte, juhtmõte, või kolmas filosoofia põhimõisted, näiteks Platoni filosoofias püsiv, ajatu ja muutumatu vorm, Briti empirismis tunnetuse sisu või objekt. Mängu puhul on idee see teine definitsioon, mis on olemuslik printsiip, peamine mõte, juhtmõte. Et mängu mõttes on idee, nagu mis on mängu reeglid, mängu üldine olemus, näiteks minu mängu seeres Vildnovas ka seiklused, on idee on see, et hüppame mööda platforme ja lähed vasta küsimustele. Või näiteks Tetris on idee see, et hukkuvad neljast ruudust koos nad kujundid alla ja siis peab nendest ridu tegema. Või no, saate aru küll, Tetris ma arvan teha kõik seda. Tetris on arvatavasti mäng, mida ma toon siis seeres väga palju esil ja näiteks. Nii et. Ja et idee, kuidas ideed tulevad? Ideed tulevad sõltuvalt inimesed erinevalt, et idee võib tulla pärast mitmetunnist ajurünnakut või idee võib tulla ka peale seda, kui need purjus peal kraavis magades ilmutust. Näiteks minul isiklikult tulevad ideed kahel põhiajal, kas öösel, tavaliselt öösel siis hilja või siis, kui ma jalutan kuskil üksinda kõnnin ühes kohas teise, siis mul tuleb tavaliselt ka päris head teed. Aga idee peaks olema loov, originaalne ja huvitav, kuna kui te teete mängu, mis on ideelt väga originaalne ja huvitav ja loov, kõige rohkem huvitav, kui on selline huvitav idee, siis jah, see on selline annab mängule plusspunkt, ise kui te ei teosta seda ideed nii hästi, siis ikka on nagu plusspunktid, annab mängule plusspunkte. Et kui te teete selline idee, mida on väga palju tehtud, siis jah, et siis te peate väga hästi seda tegemust, noh, hea idee on avalti plusspunkte mängu tegemisel, et seda te peaksite teadma. Ja see vist ongi praeguseks kõik, et igal mängul peab olema idee, enne mängu tegemiseks teil peaks või noh peab olema idee, et tee peab teil olema. Järgmises osas räägime ettevalmistusest, ärge maha magage ja head aega!